A very good evening to all of you. আমি পঢ়ি আছিলো বুদ্ধিজম। বুদ্ধিজমৰ কেইটামান প্ৰশ্ন কৰি লওঁ। লোকোত্তৰবাদীন। লোকোত্তৰবাদীনটো শুনিছেনে? এইটো কাৰ সেক্ট আছিলে? হিনায়ানা, মহায়ানা, মহাসংগিকা বুলি কৈছে। মহায়ানা, very good. আৰু আহিব লগা আপকামিং, কামিং নেক্সট, আপকামিং বুদ্ধাৰ নাম কি হয়? আপকামিং, কামিং নেক্সট। গৌতম বুদ্ধাৰ আগৰ বুদ্ধাৰ নাম কি হয়? কাশ্যপা, very good, পাৰিছে। তাৰপিছত conditioned co-production কি হয়? Conditioned co-production। আৰু ইয়াৰ পালি নামটো নে সংস্কৃত নামটো কি হয়? পত্ৰিকা সমুপ্পন্না। আৰু ইয়াৰ নিজৰ ভাষাক আপোনালোকে কওকচোন, পত্ৰিকা সমুপ্পন্না মানে কি বুজিলে? One leads to other, very good, চেইন টাইপত নহয় জানো? স্থবিৰাবাদীন। স্থবিৰাবাদীনটো দুটা সেক্টত ভাগ হৈছিলে সেকেন্ড ডিভিজনটোত। সেই দুটা সেক্টৰ নাম জানে নেকি? পুদ্গলবাদীন আৰু সৰ্বস্তিবাদীন, ভেৰি গুড। আৰু আপোনালোকে শুনিছেনে বিনয় পিটকা বুলি শুনিছেনে? কি হয় এইবিলাক বিনয় পিটকা? আৰু কেইটা পিটকা আছিলে? হাউ মেনি পিটকাস প্ৰথমতে কৈ লওক। আৰু কি কি আছিলে? 3 পিটকাস। কি কি হয়? এটাটো কৈ দিলো, বিনয় সূত্ৰ। বিনয় সূত্ৰৰ পিছত অভিধম্মটো ডাইৰেক্ট বিনয় পিটকা, সৰি মই ভুলিছো, বিনয় পিটকা, সূত্ৰ পিটকা আৰু অভিধম্ম পিটকা। সো তিনটাতে কি কি আছে জানেনে আপোনালোকে? বিনয় পিটকাত কি কি আছে? সূত্ৰ পিটকাত কি কি আছে? অভিধম্ম পিটকাত কি কি আছে? বিনয় পিটকাত আছে কি? ৰুলস। সূত্ৰ পিটকাত আছে মনাষ্টিক ডিসিপ্লিন, ভেরি গুড, মনাষ্টিক ৰুলস কলেও হ'ব। সূত্ৰ পিটকাত কি আছে? মেইন ডিসকোৰ্সেস কেইটা ন, বা ৰিলিজিয়নটো মেইনটো ইয়াতে আছে, সূত্ৰ পিটকাত আছে। তেতিয়াহ'লে অভিধম্ম পিটকাত কি আছে? অভিধম্ম পিটকাত ব্যাখ্যা। ব্যাখ্যা স্পেলিংটো ঠিক হৈছে নে নাজানো দেই। ব্যাখ্যা, খ নে কি হ'ব জানো? ব্যাখ্যা, ঠিক আছে, ভেৰি গুড। আৰু কি সুধো? আৰু কিবা কুৱেশ্যন আছে নেকি? থাকি গ'ল নেকি কুৱেশ্যন? অ'কে। তন্ত্ৰটো কি হ'ব? তন্ত্ৰটো আমি পঢ়িছিলো নহয়। তন্ত্ৰত কি কি থাকে? তন্ত্ৰত কেননিকেল টেক্সট থাকে, তাত কিন্তু ৰিচুৱেল আৰু য়োগা থাকে নহয় জানো? তন্ত্ৰত অকমান মেজিকেল টাইপৰ কথাবোৰ ক'ব ধৰে আৰু। আৰু গুৰুৰ চবতকে বেছি
ইম্পৰ্টেন্স কোনটোত আছে তন্ত্ৰাত আছে তন্ত্ৰ মন্ত্ৰ কৰিবলৈ গুৰু লাগিব হয়নে এতিয়াও আপুনি তন্ত্ৰ মন্ত্ৰ শিকিবলৈ কোনবা গুৰু ওচৰত যাবই লাগিব ৰাইট এনেকুৱা so very good I'm quite impressed phases of development of আমি আজি পঢ়িম from the parinirvana of the buddha to the sack of nalanda কেতিয়া হৈছিলে 1197 বহুত important nalanda taksishila vikramashila আৰু এটা আছিলে nalanda takshashila vikramashila vallavi very good Indian Buddhism passed through three great phases of development Hinayana Mahayana আৰু এটা নতুনকৈ পালে Vajrayana ঠিক আছে Hinayana Mahayana সবে জানিলে এটা Vajrayana কি হয় হেতু আমি তেলে ডিসকাস কৰা নাই আৰু সবৰে নিজৰ own characteristics আছে আৰু own spiritual ideals আছে তো ধৰ্মটো কি হয় যে মোক্ষ পাবলে বা মানুহে কেতিয়াবা শান্তি পাবলে ধৰ্ম লয় ন অশান্তি হৈ থাকিলে সো এইটো ৰুট আৰু যে ভগৱানৰ ৰুটত আপুনি গল শান্তি পালে যোগা আৰু কিবা কিবি কৰিলে তেতিয়া শান্তি পালে সো এই গোটেই কিটা হৈছে ৰিলিজিয়ন বা ধম্মা যিয়ে কয় আৰু সো ইয়াক লৈ ফাইট কৰা কি মতলব আছে আপোনালোকে ভাবক কিন্তু মানুহ শান্তিটো যে মেইন যে তো সেই শান্তিৰ কাৰণে মানুহে ধৰ্ম ফলো কৰে আৰু ৰুলস কিছুমান ফলো কৰে সবৰ বেলেগ ৰুলস আৰু ৰাইট কোনোবাই নিৰাকাৰ বুলি কৈছে কোনোবাই বুদ্ধাকে গড বুলি কৈছে মানে কোনোবাই আল্লাহ গড বুলি কৈছে কোনোবাই কৃষ্ণ বুলি কৈছে কোনোবাই শিৱা বুলি কৈছে এটা বাকি কিটা যেটা নাথাকে তেতে কৃষ্ণ আৰু শিৱা মানুহবিলাকে কাজে লাগিব কৃষ্ণহে আসল গড শিৱাহে আসল গড সো হেতু লৈ কাজিয়া লগাটো একদম ফিউটাইল হয় বাট কাজিয়া এটো কাৰণ লাগে কাৰণ কি people are related to their religion emotionally তো হেতু কাৰণে নিজৰ মাজত ফাইট হৈ থাকে আৰু ৰিলিজনৰ কিন্তু অৰ্থ নাই গতে আমি হাৱা আইডিয়াৰ ওপৰত ফাইট কৰি আছো মানে কোনো ম্যাটেৰিয়েল বস্তু পৰা আমি ফাইটে কৰা নাই কোনোবাই বলে আমাৰ মাটি দখল কৰিছে আমি তাৰ লগত ফাইট কৰিছে এটো নহয় কোনোবাই আমাৰ গৰু চুৰ কৰিছে তাৰ লগত ফাইট কৰিছে এটো নহয় আইডিয়াক লৈ পিনে ফাইট কৰি আছো ভাবকচোন গৰু ছাগলী বিলাকে যদি গম পায় তেওঁলোকে কেনেকুৱা হাঁহিব আমাৰ ওপৰত So, the Hinayana to ki hoise little vehicle or lower way. So, notun bilake agor kitak Hinayana bili koise. Was so called by the Mahayanists because it teaches the attainment of salvation for oneself alone. Eto to note korise apnaloke agote. Hinayana kyo Hinayana bar lower way bili koise karon ki selfish. Okol salvation nijor karone. Baki manubur তবে নোট কৰিলে yes আগতে কৰিলে যদি নাই কৰা এটা কৰিলক হিনায়না কিয় হিনায়না বুলি কৈছে কাৰণ কি অকল নিজৰ কাৰণে এতিয়া arhan কোন হয় he is a person in whom all craving is extinct and will no more be reborn. Arhant important hoy likhilok mane buddha puar ja sagot buli apnale kob pare arhant pai jay aru ei manujon aru reborn nohoy aru teo hei chain tu agot bahi gol hei chain tu ag bahi gol ba chain tu ekbar efele gusi gol nirvana so arhant কি হৈছে বুদ্ধাৰ নিচিনাই আৰু প্ৰায়
in whom all craving is extinct, and who will no more be reborn. ঠিক আছে? At the price of complete withdrawal from all worldly concerns, emancipation or arhanship is attainable in this very birth. So a arhant আপোনালোকে হ'ব পাৰিব নে নোৱাৰে? তাৰ কাৰণে সব APSC বাদ দিব লাগিব। কৈছে না all worldly concerns, পৃথিৱীৰ সব মোহ মায়া, worldly concerns এইবোৰ বাদ দিব লাগিব, তেতিয়া arhantship পাই যাব। নোট কৰিলে এইটো? Complete withdrawal from all worldly concerns or arhanship is attainable. All bu manot rakhibo, all complete. So etu enake ahi jabo pare arhanship or oporot, and full of information dekhise ne. The Hinayana therefore insist upon the necessity of the monastic life. So etia arhanship pabo hole monastic life ate possible hobo. Apuni efale hongkharu kori ase aru ifale apnak mane ei rebirth hor pra muktiu lage, keneke possible hobo? With which indeed it tends to identify the spiritual life altogether. Spiritual life to monastic life hoy, monastic life is spiritual life. Kune koisile? Hinayana koisile hane? So Hinayana karne jodi mukti pabo ase monastery ahok, nohole possible nohobo. The laity simply observe the more elementary precepts, worship the relics of the Buddha, and support the monks, by which merit mane punya to pai is accumulated and rebirth is in heaven assured. So rebirth kot hobo? Heavenot hobo. Rebirth or earthot nohoy. Punyo kam korile mane rebirth kot hobo? Heavenot hobo, earthot nohoy. Tar bahire kintu ei life death hopa mukti nepai kintu. Mukti pabo hole Hinayana mote ki koribo lagibo koksun apnaloke? Nirvana pabo hole ki koribo lagibo according to Hinayana? Monastic life lobo lagibo. Monastic life fully lobo lagibo. Very good. আৰু এই যে সাধাৰণ মানুহ বিলাকে যে এই বুদ্ধাৰ ৰেলিক্স বিলাক পূজা কৰি আছে, এইবোৰ পা কি আহৰণ কৰিছে তেওঁলোকে? অনলি পুণ্য। আৰু পুণ্য পালে কি হ'ব? পুণ্য অৰ্জন কৰিলে কি হ'ব? ৰিবাৰ্থ পা মুক্তি পাই যাব নেকি? ৰিবাৰ্থ পা মুক্তি পাই যাব নেকি পুণ্য পালে মানে? নহয়, হেভেনত জন্ম হ'ব, ৰিবাৰ্থটো হ'ব। ৰিবাৰ্থ পা ওলাব হলে একদম পুৰা স্পিৰিচুৱেল লাইফ লব লাগিব, তেতিয়াহে ৰিবাৰ্থ পা মুক্তি পাব। ক্লিয়াৰ? ডিজায়াৰ থাকি গলে এটা ভাল কি হেভেনত আপোনালোকে জন্ম পাব, নেক্সট লাইফত ভাল হ'ব। As for the difference between the Buddha and Arhant, Buddha or Arhantar মাজত difference কি আছে? It is only a matter of relative priority of attainment and of relative extent of supernormal powers. So Buddha aru Arhant মাজত কি পাৰ্থক্য আছে? Just আগত পাইছে আৰু Arhantu অকমান আগত পাইছে, Arhanতৰ পিছৰ ষ্টপেজটো বুদ্ধা আৰু। ঠিক আছে, হেতু কথা। আৰু supernormal powers কাৰ বেছি থাকিব? Arhanতৰ বেছি থাকিব নে বুদ্ধাৰ বেছি থাকিব? বুদ্ধাৰ বেছি থাকিব। হেতুৱে ডিফাৰেন্স আৰু বুদ্ধা আৰু আৰহান্তৰ ডিফাৰেন্সটো কি? এতিয়া যদি কয় আপোনাক আৰহান্ত ইজ দ্য হাইয়েষ্ট attainable position in Buddhism, yes or no? বুদ্ধিজমৰ হাইয়েষ্ট attainable positionটো কি হয়? আপুনি লাষ্ট কি হ'বগে পাৰে?
বুদ্ধা হবগে পাৰে আপোনালোকে কিন্তু বুদ্ধা হবলৈ গলে আপোনালোকে আৰু কষ্ট কৰিব লাগিব The most widespread and influential Hinayana school in earlier times was that of Sarvastivadins. So Sarvastivadins, এটা প্ৰশ্ন মনত পৰিলে Sarvastivadins সকলে কোনটো ভাষাত লিখিছিলে সংস্কৃতত লিখিছিলে অপভ্ৰংশত কোনে লিখিছিলে অপভ্ৰংশত কোনে লিখিছিলে মনত আছেনে উদ্গলবাদিন প্ৰকৃতত কোনে লিখিছিলে প্ৰকৃত আৰু 85 কোনে লিখিছিলে থেৰাবাদিন এই থেৰাবাদাই সবতকে ইনফ্লুয়েন্সিয়াল সেক্টটো হৈছে কোনটো সৰ্বস্তিবাদিন সেইকাৰণে সৰ্বস্তিবাদিনটো সুধিছে কিজানি মই দেখা নিচিনা লাগিছে সৰ্বস্তিবাদিন most influential Hinayana school or most influential asile Sarvastivadin not koile na sobe who were greatly devoted to the study and propagation of Abhidhamma. They were later known as Vaibhashikas or Vibhash. Vibhash apnaloge naam hunise ki jani so Vaibhashikas aru Vibhasa same hoy Sarvastivadin kejone hoy Sarvastivadin hokologe Vaibhashika boli koisile ba Vibhash koisile being the gigantic commentary on the Jnana Prasthana which had been compiled by the leaders of the school in Kashmir. ঠিক আছে এতিয়া আৰু এটা সুধিছে সত্ৰান্তিকা The commentary incorporates Sautantrika views, thus not only bridging the gap between Hinayana and Mahayana, but paving the way for Vasubandhu's own conversion to the later Yana. এই Sautantrikatu সুধিছে Sautantrikatu কাৰ sect হয় হেতুৱে সুধিছে Jainism নে Buddhism So Sautantrikatu আপোনালোকে লিখি থৈ দিয়ক যেহেতু অলৰেডি প্ৰশ্ন আহি গ'ল ইয়াৰ ওপৰত কিন্তু Sautantrika ওপৰত কিন্তু বৰ বিশেষ একো দিয়া নাই এল ভাষামত জাস্ট এটো দিছে এটা ওয়ার্ডৰ পৰা কোৱেশ্চন বনাই দিছে ইউপিএসসি কিন্তু এটো জানিবলৈ সাফিশিয়েন্ট যে জৈনিজম বুদ্ধিজম কোট আছে সবে লিখিলে Sautantrika আৰু এটা সেক্ট হয় কেবাটাও সেক্ট আছে এটা Okay, the Mahayana, literally great vehicle or great way, Mahan, is so called because it teaches salvation of all. A salvation of all dekhi kati ni dibo ako. Ane? So, Mahayana teaches salvation of all. Predominantly devotional and metaphysical in character, devotional hai, mane bhakti type. Its ideal is Bodhisattva. Mahayana ideal ki hoy? Mahayana ki achieve kore bichare? Bodhisattva. The heroic being who practicing the 6 or 10 perfections, paramita bur, perfections bur, attain kori তেওঁ bodhisattva পাই যায় so bodhisattva to ideal হয় so Mahayanat সবে bodhisattva হবলে ট্রাই কৰে heroic being throughout thousands of lives aspires to the attainment of Buddhahood for the sake of all sentient beings so তেওঁ কি কৰে bodhisattva সবৰ কাৰণে তেওঁ Buddhahood attain কৰে অকল নিজৰ কাৰণে নহয় তেওঁ Buddhahoodটো পাই মিলি সবকে জ্ঞানটো প্ৰচাৰ কৰে তো হেকাৰণে মহায়ান আৰু ইয়াতে চাওক এইখিনি পাই প্ৰশ্ন সুধিছে গুটি bodhisattva paramita এইটাইটো সুধি আছে
আৰু throughout thousands of lives তেওঁ এই perfect কৰে এই 10 6 perfections kita thousands of lives জীয়াই আৰু মানুহৰ কাৰণে কাম কৰে তেওঁ আৰু তেওঁ কোন হৈছে এই মানুহৰ কাৰণে কাম কৰে নিজে বুদ্ধাহুত পোৱা পিছত bodhisattva In Mahayana, arhanship, far from being the highest achievement, is only a stage of the path. The true goal is supreme Buddhahood. Mahayanat, এই যে arhanship to কেনেকে চোৱা হৈছে এটো just at a stage of the path. True goal to কি হৈছে supreme Buddhahood. Mahayanat. আৰু Hinayanat arhanship to almost final আৰু ঠিক আছে সো Hinayana Mahayanat arhanship to অকমান ডিফারেন্স আছে এটো সবে নোট কৰিলে Mahayanat true goal to কি হৈছে supreme Buddhahood আৰু Hinayana মানে arhant হলে হৈ যাব আৰু সবে নোট ডাউন হৈ গল yes okay These are the different Buddhas and Bodhisattvas such as Amitabh. Amitabh Abhishek so paboya. Amitabh. Amitabh mane ki hai Buddha of infinite light. Eto likhilo. Manjushri. Avalokiteshvara. Vajrapani. The Bodhisattvas of wisdom, compassion and power respectively. Wisdom, Bodhisattva of wisdom kun hoy? Manjushri. Eneke likhilok. Compassion. Aru power. Evo huribo pare. Around each of whom there centers a popular cult. So Bodhisattva of wisdom, Bodhisattva of compassion, Bodhisattva of power, Bodhisattva of infinite light. Gote kita likhilo kabar typo kori dibo. Bodhisattva of wisdom ki hoy likhibo Manjushri. Bodhisattva of compassion Avalokiteshvara. Bodhisattva of power Vajrapani. Naam to huniye gam pabo Vajrapani kun hobo power or karne hobo. Amitabha. Amit Abha. Abha mane light hoy. Amit Abha mane infinite light. Hekh nuhua light Amitabha. তবে লিখিলে Amitabha infinite light, Vajrapani power, Avalokiteshvara compassion. तो यहाँ पर प्रश्न আহিছে Avalokiteshvara पर तो प्रश्न আহিছে तो Bodhisattva হয় of compassion. এইকেইটা কি হয় এইকেইটা Bodhisattva হয় Bodhisattva. Bodhisattva হে heroes হয় heroes. কোন হয় যি নিজে বুদ্ধাহুদ এটেইন কৰি আকৌ ঘূৰি আহিছে বেলেগ মানুহ বিলাকক উদ্ধাৰ কৰিবলৈ ঠিক আছে সো হে হিৰোজ বিলাক কোন হয় বজ্ৰপানি অৱলোকিতেশ্বৰা তেওঁক আৰু এটা নামেৰে জনা যায় জানে নেকি আপোনালোকে পদ্মপানি very good okay very good so আপোনালোকৰ গোটেই ফ্যাক্টছ বোৰ আহি গৈছে আৰু
In the field of philosophy, Mahayana is represented by two great schools of Madhyamikas aru Yogacharin. Madhyamika aru Yogacharin. First founded or systematized by Nagarjuna. Nagarjuna নাম শুনিছে নহয়? Nagarjuna কোনটো স্কুল সাপোর্ট কৰিছিল বা এস্টাবলিশ কৰিছিল বা সিস্টেমেটাইজ কৰিছিল? Madhyamika. আৰু second by Asanga. Asanga. Yogacharin. So Asanga, Asan, maybe Asan to Yoga, Asan to ইয়াৰ পৰা আহিছে কি? এই জনৰ পৰা আহিছে কি? তো Mahayana দুটা গ্রেট স্কুলস আছিলে কি কি আছে? Madhyamika আৰু Yogacharin. Madhyamika কোনে স্টার্ট কৰিছে? Nagarjuna. আৰু Yogacharin কোনে আৰম্ভ কৰিছে? Asanga. Asanga ওপৰত প্ৰশ্নটো আহিছে কোন আছিলে? Nagarjuna ওপৰত প্ৰশ্নটো ডেফিনেটলি আহিয়ে গৈ থাকে। সো এই Madhyamika, Yogacharin আৰু Nagarjuna, Asanga কোনটো স্কুলৰ আছিলে? Mahayana. Asanga ওপৰত এনেকে প্ৰশ্ন আহিব যে জৈনিজম হয় নে বুদ্ধিজম হয়? আৰু যদি বেছি ভিতৰলে প্ৰশ্ন হোদে কব যে কোনটো স্কুলৰ হয়? হয়নে? কোনখন স্কুলৰ হয়? তবে লিখিলে yes, নোট ডাউন কৰিলে। Both are based primarily on the doctrine of shunyata. Shunyata to basic main বস্তু হয় shunyata. আমাৰ বুদ্ধিজমৰ শূন্যতা শূন্যতা মানে আমি আমাৰ একো ডিফারেন্স ক্রিয়েট নকৰে শূন্যতা অ্যাচিভ কৰাৰ পিছত আমি দুখটো দুখী নহয় সুখটো সুখী নহয় এনেকুৱা হৈ যায় क्या तेरा क्या मेरा सब जीरो है এনেকুৱা আৰু not perfection of wisdom of sutras but there are important differences of approach which give to each their special character এই শূন্যতাটো কি হয় এটো এবাৰ এনে চাই দিয়ক আপোনালোকে অকমান ট্ৰিপি হৈ যাব বাট এনে আৰু Vajrayana নাই পঢ়া নেকি Vajrayana পঢ়িম হে Eto. Mahayana reduces all possible objects of experience. Demand objects of experience আছে whether internal, ভিতৰুৱা, ভাব বা external, material বস্তু to the void. Mahayana সকলৰ কাৰণে গোটেই বস্তুবোৰ সব void হয়, zero. খালি. Which is not a state of non-existence or privation. Non-existence no আছে বস্তুবোৰ খালি একো mean নকৰে মানে rather the ineffable non-dual reality which transcends all apparent oppositions such as being and non-being self and others samskar or nirvana expressed in more positive terms all things exist in a state of suchness or doesness tathata since this is one suchness also in a state of sameness samata tamane ultimately moi aru apuni doesn't make a difference mane so it doesn't make a difference so hetu hoise shunya zero এনেকুৱা কথাবোৰ কৈছে অকন কোনে কোনে বুজি পালে
বুজি পালে বাপৰে আই এম ইমপ্ৰেসড কোনবাই যদি পাইছে বহুতে পাইছে বুজি নাই পোৱা ইটস নৰ্মাল বুজি পাইছি ইজ ওয়াও পাই গৈছে ভেরি গুড Aru based on Sunyata, as taught in the Perfection of Wisdom Sutras. But there are important differences of approach. Keneke achieve koribo hetu beleg ase duitate. Yogachara and Madhyamikas duita school or beleg. The Madhyamikas or followers of the mean emphasize wisdom and their method is dialectical. So followers of the mean, Madhyamika, middle path বুলি যে কয় middle path কোনে ফলো কৰে আমাৰ এই মধ্যমিকা সকলে আৰু কি emphasize কৰে wisdom জ্ঞান and their method is dialectical মানে তেওঁলোকে logic কৰ কথা কব dialectical হ'ব debate discussion নকব কৰিব they reduce mind and matter directly to shunyata the truth of which is revealed by exposing the self-contradictory nature of all statements about the absolute. So mind and matter duitai shunyo hoy teolokor karone. Ba iman buji pai gol niki Mr. Bora. ঠিক আছে আমি জাস্ট ওপৰে কেটামিকালমান জানিলে হৈ গল আমি গম পালে হৈ গল যে শূন্যতাটো ইম্পৰ্টেন্ট কনসেপ্ট অফ বুদ্ধিজমৰ ঠিক আছে আৰু মধ্যমিকাস বিলাকে মিন মিডল পাথ আৰু মধ্যমিকা নামটো শুনি আপোনালোকে গমে পাই গৈছে আৰু উইজডমৰ কথা কয় আৰু তেওঁৰ মেথডটো ডায়ালেক্টিকেল হয় এইকেইটা লিখিলে হৈ গল মধ্যমিকা ফলোৱাৰ্স অফ দা মিন আৰু এম্ফাসাইজ কি কৰে উইজডম আৰু মেথডটো কি হৈছে ডায়ালেক্টিকেল সৰি এটো লিখি ললে সবে এইকেইটা তাৰ পিছত যোগাচাৰী সকলে কি কৰিব প্ৰেক্টিশনাৰ্স অফ যোগা নামটো শুনিয়ে গম পাই গৈছে তেওঁলোকে উইজডমৰ কথা নকয় তেওঁলোকে ক'ব মেডিটেট কৰক একদম মনটো শান্তি পাই যাব এওঁলোকে ক'ব যে কিতাপ এখন পঢ়ক মনটো শান্তি পাই যাব এওঁলোকে ক'ব যে মেডিটেট কৰক শান্তি পাই যাব মনটো and the approach is intuitive they reduce matter to mind and then mind to shunyata এওঁলোকে কি কৰিছে মাইন্ড আৰু মেটাৰ ডাইৰেক্ট শূন্য হেবলি কৈছে মাইন্ড আৰু matter both is equal to 0 এওঁলোকে কি কৈছে matter is equal to mindৰ পৰাহে শূন্যতা হ'ব হেবলি কৈছে সো ইমানটো আমাৰ জানিবলৈ দৰকাৰ নাই ঠিক আছে নাই কাৰণ কি এক্সামত পঢ়াৰ চান্স থাকে আৰু এক্সামত এৰা চান্স এটাও থাকে সো যদি কোনোবা মনত ৰাখিছে লিখি থৈছে বঢ়িয়া লিখি থৈ যদি লিখি থব পাৰে মধ্যমিকা সকলে কি কৰে মাইন্ড আৰু মেটাৰ ডাইৰেক্টলি টু শূন্যতা আৰু ইয়াত প্ৰথমতে মেটাৰ টু মাইন্ড তাৰ পিছত মাইন্ড টু শূন্যতা হৈ গল মেথড টু ডায়ালেক্টিকেল মানে কি বুজাইছে ভেরি গুড কোয়েশ্চন ডায়ালেক্টিকেল মানে আপুনি এটা কথা কলে ঠিক আছে হেতু হল এ আৰু হিফালৰ পৰা অপোজিট কথা এটা কলে হেতু হল বি আৰু দুইটাৰ ক্লেশ হ'ব ক্লেশ হোৱাৰ পিছত নতুন এটা বস্তু ওলাব সি এনেকে এই সি টো আকৌ লাষ্টত গৈ
আৰু এটা বেলেগ বস্তু ওলাব এফালে বা C অপজিশনত D দুইটা ক্লেশ হৈ পিনে নতুন বস্তু ওলাব E এই বস্তুটো ডায়ালেক্টিকেল হয় এটো ঠিক ডিবেট নহয় ডিবেট হলে কি হ'ব মই মোৰ নিজৰ কথাটো ৰাখিছো মোৰ এফালে গৈছো আৰু বি বেলেগ এটা কথা কৈছে অপজিশনে বেলেগকে গৈছে এইটো হল ডিবেট ঠিক আছে আৰু এইটো হল ডায়ালেক্টিকেল এটা আইডিয়া এনেকে আহিছে এটা আইডিয়া অপজিশনৰ ফালৰ পৰা আহিছে দুইটাই মিক্স কৰি পিনে এটা ওপৰলৈ গৈছে ঠিক আছে সো এইটো ডায়ালেক্টিকেল হয় আৰু এতিয়া আইডিয়াটো কি বুলি কয় থেসিস thesis আৰু এফালে thesis opposite কি হ'ব what is the opposite of thesis antithesis আৰু thesis আৰু antithesis যেতিয়া লগ হ'ব তেতিয়া কি হ'বগে এটো নতুন বস্তুটো synthesis এই বস্তুটো হৈছে একেটা টপিকৰ ওপৰত কোৱা হ'ব কিন্তু অপজিট কে কোৱা হ'ব হয়নে সো এনেকে এটা থেসিস আহিলে তাৰ ওপৰত অপজিশনতটা আহিলে তাৰ পৰা সিনথেসিস হৈ গ'ল মিডল পাথ এটা ওলাব ইয়েস ভেরি গুড তো এনেকে বস্তুবিলাক এইটো মেথডটো ন মার্কসে ইউজ কৰিছে কার্ল মার্কসে ইউজ কৰিছে থেসিস এন্টিথেসিস সিনথেসিস যেনেকে স্লেভ আছিলে স্লেভ ওনিং সোসাইটিত স্লেভ আছিলে স্লেভৰ অপজিটত কি আছিলে মাস্টাৰ্স আছিলে হয়নে স্লেভ আৰু মাস্টাৰ্সৰ যেতিয়া ফাইট হল তো স্লেভ বিলে অকমান মুক্তি পালে অকমান মুক্তি পাই স্লেভবোৰ সার্ভ হৈ গল যেতিয়া স্লেভবোৰ সার্ভ হৈ গল তেতিয়া নতুন ধৰণৰ এটা সিস্টেম ওলালে এটো হল ল্যান্ডলর্ড সার্ভৰ অপজিটত কি ওলালে ল্যান্ডলর্ড সার্ভ ল্যান্ডলর্ড যেতিয়া হেৰি হল ক্লাশ হল দুইটা তেতিয়া আৰু নতুন এটা বস্তু ওলালে ইন্ডাস্ট্ৰিয়েল সিভিলাইজেশন ওলালে ইন্ডাস্ট্ৰিয়েল সিভিলাইজেশন কি আছে ওয়ার্কার্স আৰু কাৰ লগত সংঘাত হ'ব ওয়ার্কার্স এগেইনষ্টত কোন থাকিব ওয়ার্কার্সৰ এন্টিথেসিস কোন হয় ওয়ার্কার্সৰ অপজিট কোন হয় মালিক ক্যাপিটালিস্ট রাইট ইয়েস এতিয়া যেটা ক্লাস হ'ব নতুন ধৰণৰ ব্যৱস্থাটো কি ওলাব কমিউনিষ্ট সোসাইটি ওলাব আৰু কমিউনিষ্ট সোসাইটিত কোনো অপজিশন নাই কাৰণ কি সব সমান হেকাৰণে ইয়াতে হেক হৈ যাব এন্ড অফ হিস্ট্রি এটোৱে আল্টিমেট হেভেন হৈ যাব এতিয়া তো এটো মেটেৰিয়েল ইন্টাৰপ্ৰিটেশন মেটেৰিয়েল ঠিক আছে আইডিয়া লেভেলত কি কৰিম মোৰ পঢ়িব মন গৈছে মোৰ ইপিনে এন্টাৰটেইনমেন্ট কৰিব মন গৈছে পঢ়িব মন যোৱা নাই সো কি কৰিলো গান শুনি পঢ়িছো সো হেতু হৈ গল সিনথেসিস ভয়েস ব্রেক হৈছে নেকি সো পঢ়িব মন গৈছে আৰু এন্টাৰটেইনমেন্ট লব মন গৈছে কি কৰিছো গান শুনি পঢ়িছো এটো সিনথেসিস তাৰপা এইটো আকৌ দিগদাৰ হ'ব গান শুনি পঢ়িছো তেতিয়া আকৌ কিবা এটা বেলেগ এটা মূৰটো বিষাই গৈছে তেতিয়া হেডফোনডাল খুলি মেলি আমি শুনিছো তো তেনেকে নতুন নতুন আইডিয়া ওলাই গৈ থাকে যেতিয়া ক্লাশ অফ আইডিয়াজ হয় ক্লিয়াৰ হল নে এতিয়া ডায়ালেক্টিকেল মেথডটো কি হয় ডায়ালেক্টিক্স তো ডিবেট নহয় দে ডায়ালেক্টিক্স তো আপোনালোকে সদায় কৰি থাকে খালি আপোনালোকে গম পোৱা নাই যে ডায়ালেক্টিক্স কৰি আছে আৰু ডায়ালেক্টিক্সৰ পৰাই নতুন নতুন আইডিয়াৰ জন্ম হয় ডিবেট হলে কি হয় ডিবেট হলে মই নপঢ়ো আৰু মই এন্টাৰটেইনমেন্ট লম দুইটা বেলেগ বেলেগ কিয় পঢ়িব লাগে হেবোৰ ডিবেট কৰি আছে আৰু কিয় এন্টাৰটেইনমেন্ট লব লাগে হেতু ডিবেট কৰি আছে এইটো ডিবেট হয় আৰু ডায়ালেক্টিক হলে দুইটাই ক্লাশ কৰিব
Thank you, Mr. Garg. Etu hudha karne নহলে মানুহবিলাকে বুজি নাপালে হেতেন আৰু জ্ঞানৰ এটা প্ৰধান মেইন বস্তু হৈছে ডায়ালেক্টিক্স ঠিক আছে যেনেকে মানুহবিলাকে পঢ়িব লাগে ইপিনে কৰোনা আহিছে কি হ'ব তেতিয়া APSC কাৰণে প্ৰিপাৰেচন কৰিব লাগে এফালে কৰোনা আহিছে তো এইটো সিনথেসিসটো কি হ'ব কওকচোন OGP পুৰা ক্লিয়াৰ যেন পাইছো মানুহবিলাকৰ তো কথাটো হেতু আৰু সো হেতু বেটাৰ এটা ওলাই যায় ন ঘৰতে বহি পঢ়িব পাৰে কি মজা টিউশন টাইপ হৈ গৈছে মানে মই প্ৰত্যেকৰ ঘৰত গৈছো 3 ঘন্টা বহিছো সব ঘৰতে OGP অনলাইন গাইডেন্স প্ৰগ্ৰাম বুজি পালানে টার্গেট সেম আর বেটারও হয়ে যায় ভেরি গুড আমি বহুত ফিলসফি কৰিলো এতিয়া আমাৰ যোগাচাৰী সকলে কি কৈছে তেওঁলোকে কিহত গুৰুত্ব দিছে ডেফিনেটলি মেডিটেশন আৰু তেওঁলোকৰ এপ্ৰোচটো কি হৈছে ইনটুইটিভ তেওঁলোকৰ এপ্ৰোচটো ডায়ালেক্টিক্যাল নেকি যোগাচাৰী সকলৰ yes or no the intuitive মানে কি আৰু মনত ভাৱটো আহিছে আৰু হেতু আৰু they reduce matter to mind and then mind to shunyata to teneke step by step jay eloke aru the truth which dawns upon the purified consciousness in the depths of meditation so truth to keneke pai truth to eneke pabo niki duta opposition ideas opora eneke pabo ne truth to meditation koi thakute pabo yogachaри mote truth to keneke pabo meditation kori pabo aru first to kune pabo eneke kotha mane duita idea eneke clash hoy etu kune pabo madhyamika pabo so madhyamika aru ama yogachaри yoga to meditation kori thakute apuni edin gyan to pai jaboge he boli koy aru yat koise je ami eneke discussion korile mane tetia gyan to pai actually ঠিক আছে এতিয়া later centuries ki hol two teachings were sometimes regarded as constituting one continuous doctrinal system duita prothomote beleg asile dei kintu pisole eketa boli manhe bhabbo dhorile wherein the Yogachara represented the relative and Madhyamika the absolute truth ঠিক আছে সো এইকিটা আমি নালাগে ইমান খিনি বেছি হৈ যাব আমাৰ কাৰণে এতিয়া Vajrayanaৰ নামটো কি হৈছে diamond vehicle or adamantine way কি হৈছে ইটোটো Hinayana slow ke jabo Mahayana moja se এতিয়া Vajrayan to diamond vehicle ফটাফট পাই যাবগে nirvana adamantine way kiba meaning ase din najano apnale likhi thoi diok diamond vehicle adamantine way Vajrayana so called because of the irresistible Vajra meaning both thunderbolt and diamond it immediately annihilates all objects South immediately annihilates all objects to the attainment of Buddhahood. Aru etu yogic aru magical in character and its ideal is Siddha. So etu Vajrayana practice korile no fatafat ekdom naike hoi jabo bostu bilak aru direct Buddhahood pai jabo mane Buddhahoodor karone mane VIP pass pai jabo
ক'ত পাব ডায়মণ্ড ভেহিকলত পাব বজ্ৰায়নত পাব আৰু yogic আৰু magical লিখি লৈছেনে এইবোৰ আৰু আইডিয়েলটো হৈছে সিদ্ধা সিদ্ধা হ'ব লাগিব না আৰহান্ত আৰহান্ত কোনে বিচাৰিছে আৰহান্ত আৰহান্ত হোৱাটো কোনে বিচাৰিছে আৰু সুপ্ৰিম বুদ্ধাহুত কোনে বিচাৰিছে সুপ্ৰিম বুদ্ধাহুত কোনে বিচাৰিছে আৰু সিদ্ধাটো আইডিয়েল হিচাপে কোনে বিচাৰিছে বজ্ৰায়না আৰু এই সিদ্ধা কোন হয় সিদ্ধা এনেকুৱা এজন ম্যাজিক্যাল সাধু হয় who is so much in harmony with the cosmos universal লগত ইমানে মিলি যায় that he is under no constraint whatsoever and as a free agent is able to manipulate the cosmic forces both inside and outside of himself so তেওঁ ম্যাজিক কৰিবলৈ পাৰে আৰু কাৰণ কি গোটেই তত্ত্ববিলাক তেওঁৰ হাতত আহি যায় আৰু তো ম্যাজিক্যাল পাৱাৰছ কোনে পাব সিদ্ধা এজনে পাব আৰু সেই ম্যাজিক্যাল পাৱাৰছৰ কথা কোট কৈছে বজ্ৰায়নাত কৈছে তো এই বজ্ৰায়নাই কি জানি ইনফ্লুয়েন্স কৰিছিল আমাৰ মায়ং except that it aims at the realization of shunyata not only mentally but also physically the Vajrayana differs from the Mahayana less in respect of doctrine than in its methods so doctrinot iman beleg nohoy jibilak kotha achieve কৰিব লাগে but methods to কেনেকে achieve কৰিব মানে so যেনেকে গান্ধীও আছিলে হয়নে আৰু তেনেকে এসময়ত আমাৰ ভগত সিংও ভাবিছিলে ভগত সিংৰ পিছলে কিন্তু ৰিভলিউশন এৰি দিছিলে গান্ধী আৰু ভগত সিংৰ মেথডবোৰ বেলেগ আছিলে ৰাইট কিন্তু দুইজনে একেটাই বস্তু বিচাৰিছিলে শূন্যতা ঠিক আছে লিবাৰেশন freedom from pain freedom from desires because desires se pain ane so freedom from desires shunyata hoy gole mane bohia aru to ei concept to clear hoy gol je methods of beleg Vajrayana aru Mahayana aru hetu karne guru occupies in the Vajrayana even more exalted position than in the other yanas being regarded as the Buddha himself Guru Brahma Guru Vishnu boli je koy so guru iman important kopa hoise Vajrayana par hoise in human guise koise guru swayam Buddha hoy manav avatar Buddha hoy etu not koile ne guru je iman important hoy jay most important guru hoy jay Vajrayana tantra mantra 84 siddhas ase prominent among them Padma Sambhav or Padmakara এইজন এজন আছে যাৰ নাম Padma Sambhav বা Padmakar আৰু Sarahapad দুজনৰ নাম লিখি থক Padma Sambhav or Padmakar এওঁলোকৰ কোনটো সেক্টৰ আছিলে Vajrayana তো এটো আহি যাব বা এনেকেও সুধিব পাৰে যে Padma Sambhav Padmakar Sarahpad এওঁলোক কোৰ আছিলে বুদ্ধিজম নে জৈনিজমৰ সো এটো প্ৰশ্ন আহিলটো পাৰি যাব খালি আপোনালোকে ৰেডি হৈ থাকিব লাগিব যে Vajrayana Mahayana কোৰ হয় নোট ডাউন কৰিলে সবে গ্ৰেট ভেহিকল নহয় Vajrayana হয় অথেন্টিক সোর্স হয় এল ভাষম ঠিক আছে
UPSC ট্ৰাষ্ট কৰে এখন সোৰ্সক সো হেতু কথা এইটো এবাৰটো যাবই আৰু নাগাৰ্জুনা আৰু আসাংগা কৰ আছিলে ককচোন নাগাৰ্জুন কৰ আছিলে আসাংগা কৰ আছিলে দুয়োজনে মহাসাংগিকাৰ আছিলে মহাসাংগিকাৰ কোনটো ভাগৰ আছিলে মহায়ানা আছিলে দুয়োজনে মহায়ানা আছিলে মহায়ানা কোনটো ভাগৰ কোন আছিলে নাগাৰ্জুনা কৰ আছিলে আৰু আসাংগা কৰ আছিলে আসাংগাই ডায়ালেক্টিক্যাল মেথডত ট্ৰুথ পায় বুলি কৈছিলে yes or no পদ্ম সম্ভৱ আকৌ কম বাৰু আসাংগাই নকৈছিলে ডায়ালেক্টিক্যাল কথাটো কোনে কৈছিলে নাগাৰ্জুনাই কৈছিলে ৰাইট বিকজ মাধ্যমিকা সকলে কৈছিলে আচ্ছা আপোনালোকে যে লিখিলে পদ্ম কি আছিলে হেতু এবাৰ বজ্ৰায়না কোন আছিলে নামটো পদ্ম সম্ভৱ বা পদ্মকাৰ पद्म संभव और पद्मकार प्लस साराह पद बोलने ठीक আছে এইটোত কি লিখা আছে correctly understood savastivara sautrantika Yogachara, Vigyanbara, Aru Madhyamika. এই গোটেইবোৰ are not rival systems of thought, one of which must be true and rest false, এনেকুৱা নহয়, but expressions on the intellectual plane of successively more advanced degrees of spiritual insight. So এইকেইটা ইটো হিটোৰ লগত rival নহয়, ঠিক আছে? So গোটেইকেইটা একেলগতে আছে আৰু বেলেগ বেলেগ হয় কিন্তু ৰাইভেল বুলি আপোনালোকে ক'ব নোৱাৰে সবৰ একেটাই কাম হয় মেবি এটাতকৈ ইটো অকমান এডভান্স এনেকুৱা হ'ব পাৰে বুলি কৈছে এতিয়া নিৰ্বাণা বা নিব্বানা বুলিও পাব পাৰে নিৰ্বাণা পালিত কৈছে নিব্বানা আৰটো ফুটাব নোৱাৰে পালি মানুহবিলাকে वा মানে to blow আৰু নিৰ মানে out or off blow out nirvana মানে blowing out of the fires of greed hatred delusion and as the state wherein the thirst for sensuous experience for continued existence even for non-existence is altogether absent. মানে exist কৰিবলৈও মন নাই non-exist কৰিবলৈও মন নাই আকৌ মানে এনেকুৱা জীয়াই থাকিবলৈও মন নাই মৰিবলৈও মন নাই এনেকুৱা এটা কথা হৈছে তো হেতুৱে নিৰ্বাণা তো মুঠতে মন নাই আৰু ডিজায়াৰটো নাই আৰু So nirvana etu hudise extinction of the fire of desire ba fires of greed hatred delusion so blowing out numai dia nirvana mane numai dia fu mari numai dia tu hoise nirvana ঠিক আছে Yes, মৰিবলৈ মন নাইটো এটা ডিজায়াৰ হয় একো ডিজায়াৰ নাই মানে আৰু এক্সিষ্ট কৰিবলৈ বা নন এক্সিষ্ট কৰিবলৈ সো এটো শূন্য নহয় জানো শূন্য
Shunya mane you are not feeling যে মই জীয়াই থাকো বা মৰু একো desire নাই. There is no desire. এতিয়া আপোনালোক ক্লিয়াৰ হৈ যাওক ক্লিয়াৰ হৈছে অকমান শূন্যতা মানে কি there is no desire absolutely no desire তো তেনেকুৱা কথা so nirvana হেতু state হয় য'ত desire বু নাই আৰু desire বু কি আছে 12 nidanas পৰা আহে নহয় 12 nidanas এইবিলাক চেইন হৈ আহে লাষ্টত দুখ এটা আছে দুখ পাইগে মানুহবিলাকে so সেই চেইনটো পৰা মুকলি আৰু desire কোনো ধৰণৰ desire নাই desire নথকাৰো desire নথাকিব লাগিব my goodness desire নথকাটো desire কৰাটো এটা desire হয় হে বৰ দিগদাৰ হৈ যাব এটা কথাবিলাক হয়নে কি হৈছে আমি একদম পুরা বুদ্ধিজমত গৈ আছো মানে পুরা বুদ্ধা বনি যাম কি আছে The Buddha rejected the system of hereditary caste. এটো আপোনালোকে জানে Buddha rejected the system of hereditary caste মানে জন্ম হৈ যেটো caste পায় এটো কৈছে A man's position in society he maintained is determined not by birth jati নহয় but by worth by conduct charan asaran কেনেকুৱা কৰিছে by character চৰিত্ৰ কেনেকুৱা rather than by descent বৰ ধুনীয়া কথা এটো এটা আপোনালোকে লিখি থাওক সবতে ইউজ কৰিব পাৰিব so man's position in society birth হপা হ'ব নোৱাৰে তেওঁ worth হপা হ'ব তেওঁ কেনেকুৱা চৰণ কৰিছে কেনেকুৱা আচৰণ তেওঁ কেনেকুৱা বিহেভিয়াৰ কৰিছে কন্ডাক্ট কেনেকুৱা তেওঁৰ চৰিত্ৰ কেনেকুৱা rather by descent জন্ম ক'ত হৈছে কোন ঘৰত হৈছে it doesn't matter হেকানে শীলম পৰম ভূষণম তো পৰম আভূষণ হয় মেইন যেটো ড্ৰেছ হয় হেতু ক্যাৰেক্টাৰ হয় আচৰণ হয় চৰিত্ৰ হয় চৰিত্ৰটো কি হয় what is চৰিত্ৰ what is conduct to গম পাইছে মানুহৰ লগত কেনেকৈ ব্যৱহাৰ কৰিছে what is character এই character ওপৰত আমি আগতো ডিসকাস কৰিছো চৰিত্ৰ কি হয় ডিফাইন চৰিত্ৰ এইবিলাক ষ্টাডি কৰিব লাগিব এইবিলাক কথা আমি ক'ব লাগিব কাৰণ কি এইবিলাক এথিক্সত আহিব এইবিলাক এসেট আহিব সো আমি ডিসকাস কৰাটো ফিউটাইল নহয় এইবিলাক very good habitual conduct character to কেতিয়া আহিব habits ওপৰ নাহিব জানো habits to কিয় পৰা আহিব action পৰা আহিব action to কোপা আহিব thoughts আৰু হেই চৰিত্ৰ যাৰ ভাল তেওঁ সাকসেসফুল হয় নে বাৰু সাকসেসৰ সবতকে ওচৰত যদি আছে আপোনাৰ চিন্তা নহয় চিন্তাটো গুটিহে হয় আপোনাৰ একশনো নহয় আপোনাৰ হ্যাবিটসও নহয় বহুত দিন কৰি থকা হ্যাবিটটো হৈছে ক্যাৰেক্টাৰ আপনি বলে অ্যানসার লিখা ক্যারেক্টার এজন হয় বলে সো এবছৰ লিখিলে আপনি অ্যানসার লিখা ক্যারেক্টার পাই না যায় ইউ নো এবছৰ দুবছৰ এনেকে লিখিলে তেতিয়া অ্যানসার লিখা ক্যারেক্টার পাই যাব হয়নে ইয়েস এইটোৱে মেইন হয় ফার্স্ট ক্লাস লাস্ট ক্লাস একটা কথা আমাৰ মেইন কথা হয় মই তেতিয়াহে সাকসেস দিয়াব পাৰিম মানুহক যেতিয়া মই ক্যারেক্টারটো ঠিক কৰিব পাৰিম ক্যারেক্টারটো বনাব পাৰিম অ্যানসার লিখা ৰিভাইজ কৰা ক্যারেক্টার বনাব পাৰিম নিউজ পেপার ফলো কৰা ক্যারেক্টার বনাব পাৰিম তেতিয়াহে সাকসেসফুল হ'ব পাৰিম হেকানে ফার্স্ট ক্লাসতে কৈছো যে প্ৰথম আপোনালোকে থট কৰিছে তাৰপিছত একশন কৰিছে হে একশন বু হ্যাবিটলে কনভার্ট কৰিব লাগিব মই আপোনালোকৰ থট কি হয় হেতু ক'ব লাগিব ভাল থট কি হয় হে থটটোত গুৰুত্ব দিব লাগিব মই
তো তেতিয়াহে আপোনাৰ একচনছবোৰ কৰিব আৰু হেবিটছলৈ কনভাৰ্ট কৰিব কেৰেক্টাৰ সো এইখিনি মই ফিডবেক লৈ থাকিব লাগিব মাজে মাজে যে আপোনাৰ কৰিছে নে নাই কৰা একচনছ বিলাক টাইম বাউণ্ড এনচাৰ্টিং কৰিছে নে নাই কৰা হেতু কৰি থাকিলে লাষ্টত ৰিজাল্ট ডেট নাখানি আৰু কি আৰু টেনচনে ল'ব নালাগে ৰিজাল্ট হ'বই তেতিয়া এই কথাটো ক্লিয়াৰ হৈ গ'ল নে সো আপোনালোকে আপোনাৰ থটছবোৰ বহুত ষ্ট্ৰং ৰাখিব লাগিব যে ক্লিয়াৰ হ'বই ৰেংক 1 আহিবই তেতিয়াহে একচনছবোৰ তেনেকুৱা হ'বগে হেবিটছবোৰ তেনেকুৱা বনিব কেৰেক্টাৰ তেনেকুৱা হ'ব অফিচাৰ হ'বই সো আপোনালোকে হয়তো নিজৰ ভাষাটো কেনেকৈ কথা কৈছে মানুহক হেতু চাব হয়নে সো আপোনালোকে নিজে ভাবিব লাগিব যে আপোনাৰ অলৰেডি ক্লিয়াৰ হ'লেই সো সেইকাৰণে আপুনি তেনেকৈ মানুহৰ লগত ব্যৱহাৰো তেনেকৈ কৰিব ভালকে ড্ৰেছ পোছাকো তেনেকৈ কৰিব Jainism, Buddhism, they both didn't comment on caste. Asilni. Comment on caste didn't comment বুলি ক'লে একদম ভুল হৈ যাব কমেন্টটো কৰিছিলে কিন্তু এনেকুৱা ৰিজেক্ট কৰিছিলে আৰু হেৰিডিটাৰী কাষ্টটো কিন্তু মানুহ এজনৰ জাতি আচৰণ কেৰেক্টাৰ সেইবিলাকেদি মানুহৰ মাজত পাৰ্থক্য এটা আছিলে সো আমিতো এইটোৱে পাইছো এতিয়া বৰ্তমান কাষ্ট সিস্টেমৰ মানুহবোৰ তেওঁলোকে একচেপ্ট কৰিছিলে তেওঁলোকে শূদ্ৰাজ একচেপ্ট কৰিছিলে কিন্তু একেবাৰে এক্সপ্লিচিটলি তেওঁলোকে হয়তো এগেইনষ্টত গৈ মেলি ৰিভলিউচন টাইপত হয়তো আনা নাছিলে 13th rock addict renounces war and proclaims the ideal of dhamma vijaya or victory through righteousness so আমাৰ অশোকাৰ 13th rock addict এটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট অশোকাই কোড ৰিনাউন্স war কৰিলে 13th rock addict নোট ডাউন কৰি ললে মিস গগৈ আপুনি ক'ব পাৰে ইনডিফাৰেন্ট বুলিও ক'ব পাৰে ইনডিফাৰেন্ট টু কাষ্ট এনেকৈ ক'ব পাৰে ঠিক আছে সবে এটো লিখি ললে হেখে হল আৰু बस खत्म আপোনালোকৰ টৰ্চাৰ খতম কে পেজ হল বহুত ডিপ হৈ গল কথাবিলাক কে পেজ হৈ গল 3 both side 11 page হাতৰ আখৰ ডাঙৰ নেকি 5 page 10 page নোট হৈ গল বঢ়িয়া 8 page 10 page বঢ়িয়া মোক সেন্ড কৰি দিবচোন মোৰ সাথে নোটৱে নাই এতিয়া আমি কি কৰো Ancient India, Gupta age আমি চাও এতিয়া মনত ডেফিনেটলি নাথাকে ডোন্ট ওয়ারি যদি আপোনালোকে ৰিভাইজ নকৰে সো ডোন্ট এক্সপেক্ট যে মনত থাকিব একেবাৰে পাহৰি যাও বুলি ভাবক পাহৰি যোৱাৰ পিছত আচৰিত নহব মই পাহৰি কিয় গলো তো পাহৰি যোৱাটো নৰ্মেল হয় যে পাহৰি যাব তো মানুহে ভাবে যে ইছৰাম মই মান পঢ়িছো তিনিবাৰ পঢ়িলো মই পাহৰি কিয় গলো মই গেধা নেকি নহয় দিস ইজ নৰ্মেল পাহৰি যাবই
বাট আপুনি যদি অসাধাৰণভাৱে ৰিভাইজ কৰে 8 to 10 times তেতিয়া নাপাহৰে তাৰপিছত এক্সাম আগত তথাপি এবাৰ চাবই লাগিব সবৰ ক্লিয়াৰ হ'ল নে কথাটো হিষ্ট্ৰীটো তেনেকুৱা আৰু হিষ্ট্ৰী নহয় আমাৰ মেমৰিটো তেনেকুৱা হয় কিছুমান কথা মনত থাকি যাব যেনে নাগাৰ্জুন মহায়ানা আমি বহুতবাৰ শুনিছো নাগাৰ্জুন নহয় জানো আসংগা আসন যোগা এনেকে নেমনিক্স বনাই বুদ্ধাও নেমনিক্স বনাই লৈছিলে ন বুদ্ধাই নেমনিক্স বনাই পিনে কৈছিলে সবকে তো আমিও নেমনিক বনাই তেওঁৰ কথা মনত ৰাখিব লাগিব সৰ্বস্তিবাদীন মানে সত্ৰান্তিকা হাইলাইটেড পিডিএফটো দি দিম গুপ্তা আজি আমি ষ্টাৰ্ট কৰি দিওঁ গুপ্তা গোল্ড কইন এইটো চন্দ্ৰগুপ্তা 1 এইটো সমুদ্ৰগুপ্তা এইটো চন্দ্ৰগুপ্তা 2 লো বেটাৰী এইটো কেতিয়াবা দিগদাৰ কৰি দিয়ে লো বেটাৰী আহিলে তো এই সমুদ্ৰগুপ্তা দেখিছেনে বীণাও বজাই আছে বীণা সমুদ্ৰগুপ্তাই বীণা বজাই আছে তো বীণা কোনে বজায় সমুদ্ৰগুপ্তা মনত ৰৈ গ'ল নে এই যে গুপ্তা এম্পায়াৰৰ কেইটাৰ ভিতৰত ন সমুদ্ৰগুপ্তাই সবতকে বেছি কনকুৱেষ্ট কৰিছে তেওঁ এটা নিকনেম দিয়া হৈছে মানুহবিলাকে কি বুলি দিছে নিকনেমটো জানেনে আপোনালোকে সমুদ্ৰগুপ্তাক নেপোলিয়ন অফ ইণ্ডিয়া বুলি কৈছে নেপোলিয়ন অফ ইণ্ডিয়া ধনুকাৰ চলাই আছে আমাৰ চন্দ্ৰগুপ্তাই সিংহ নিচিনা লাগিছে মেবি দুৰ্গা আঁকিছে নেকি দুৰ্গা এইটো কুমাৰা দেৱী আৰু চন্দ্ৰা কুইন আৰু কিং চন্দ্ৰা 1 চন্দ্ৰগুপ্তা 1 কুমাৰা দেৱী টাইপ অফ কইন্স বুলি কয় এইটো নেপোলিয়ন অফ ইণ্ডিয়া ভেৰি গুড তো লেট আছ সি গুপ্তা এম্পায়াৰ এই গোটেইবোৰ আপোনালোকে মনত হাঁচ বহিব লাগিব মেইন কথা মেপটো জানিব লাগিব মেপ জানিলে আপোনালোকে সব জানিলে কাৰণ মেপটো সুধি দিব যে এইটো কাৰ মেপ হয় সো আপোনালোকে যদি দেখে ইয়াৰলৈকে এখন মেপ আছে এনেকে সেম মেপে ধৰক ইয়াৰলৈকে আছে এনেকে এখন কাৰ মেপ হয় আপোনালোকে কওক এতিয়া দিলো কালিটো দিলো কালি ৰেকৰ্ডেড ভিডিঅ'টো দিলো very good Mauryan empire very good খুব সুখ পালো এইটো কথা আপোনালোকে ক'ব পাৰিলে এটা গুপ্তা এম্পায়াৰ চাও গুপ্তা এম্পায়াৰখন এই তললে বৰকে আহা নাই কিন্তু এই যে আমাৰ অসম দেখিছেনে কামৰূপা সমতাতা আহি গৈছে তক্ষশিলাও আহি গৈছে কিন্তু ইয়াত আপোনাক দেখিছে কোৰ এৰিয়া আৰু কন্ট্ৰোল বাই গুপ্তাস এনেকে আছে কোৰ এৰিয়া কন্ট্ৰোল বাই গুপ্তা এনেকে আছে সো অকমান ফিউডাল টাইপ হৈ গৈছে আৰু ঠিক আছে নিজৰ নহয় কন্ট্ৰোলৰ হয় কন্ট্ৰোল কৰি ৰাখিছো তাৰমানে কেনেকুৱা আৰু কি কৈছে নমিনেলি কনকুৱাৰ্ড ফৰেষ্ট ট্ৰাইবছ সো নামতহে কনকুৱাৰ কৰি ৰাখিছে এইখিনি দেখিলেনে
Gupta Empire এনেকুৱা solid empire নাছিলে Maurya বিলাকৰ নিচিনা Maurya যেনেকৈ solid empire আছিলে একদম উৰ্ধৰ পৰা মূধলে Maurya centralized empire এনেকুৱা নাছিলে Gupta Empire so এটো ক্লিয়াৰ হৈ গল সবৰে Rise and growth of Gupta Empire. After the breakup of the Mauryan Empire breakup হোৱা পিছত Satavahanas and Kushans emerged two large political powers emerged as large two political powers Satavahana আৰু Kushan Satavahana আৰু Kushan rule to কিয় important হয় Indian history কাৰণে can you tell me Satavahana আৰু Kushaনৰ rule to কিয় important হয় আমাৰ এনেকুৱানো কি হৈছিলে Satavahana আৰু Kushan ruleত আপোনালোকে জানে নেকি trade and commerce gold coin বঢ়িয়া The Satavahanas acted navigation another thing navigation The Satavahanas acted as a stabilizing force in the Deccan south to which they gave political unity and economic prosperity on the strength of their trade with Roman Empire. Roman Empire লগত trade কৰিছিল না Satavahana সকলে The Kushans performed the same role in the north. Both these empires came to an end in the middle of the 3rd century AD. 3rd century AD middle মানে 250 AD মানত মানে On the ruins of the Kushan Empire arose a new empire which established its way over a good part of the former dominions of both Kushans and Satavahanas. This was the power of the Guptas, who may have been of Vaishya origin. Guptas সকল Vaishya origin হ'ব পাৰে বুলি কৈছে may have been so ইয়াৰ পৰা প্ৰশ্ন কি আহিব may have been বুলি আহিব Although the Gupta Empire was not as large as the Mauryan Empire আমি গম পালো It kept North India politically united for more than a century from 335 to 455 so 100 বছৰ unite কৰি ৰাখিছিলে North India টো ঠিক আছে আৰু The original kingdom of the Guptas comprised Uttar Pradesh and Bihar. At the end of the 3rd century AD, Uttar Pradesh seems to have been a more important province for the Guptas than Bihar. So UP basi popular hoy gol end of 3rd century AD. Because early Gupta coins and inscriptions have been mainly found in that state. If we leave out some feudatories and private individuals whose inscriptions have been mostly found in Madhya Pradesh, Uttar Pradesh will stand out as the most important area in respect of the finds of the Gupta antiquities. Hence, Uttar Pradesh seems to have been the place from where the Guptas operated. So Uttar Pradesh main asile Gupta সময়ত Maurya সময়ত সবতকে main asile কি Bihar and fanned out in different directions. Probably with their center of power at Prayag, they spread in the neighboring areas. Prayag মানে কি হয় কোনখন জায়গাৰ কথা কৈছে Prayag Any idea? Sorry. Prayagraj হৈ গল ন এটা Allahabad, right? The Guptas were possibly the feudatories of the Kushans in Uttar Pradesh. Possibly feudatories asile of the Kushans. Kushaনৰ টাইমত জমিনদাৰ asile. জমিনদাৰ কক বা ৰাজা কক ৰাজা গৈ পিনে মহাৰাজ হৈ গলগে পিছত ঠিক আছে
and seem to have succeeded them without any wide time lag. At many places in Uttar Pradesh and Bihar, the Kushan antiquities were immediately followed by Gupta antiquities. So Guptas সকল কোন আছিলে? Guptas সকল এতিয়া চাওক Guptas বোৰ একদম common people এনেকে আহিছে, common people পৰা আহিছে এনেকুৱা নহয়। ৰাজা কা বেটা হি ৰাজা হুৱা है। দেখিছেনে? So সেইটো সময়ত কোনো বেলেগে ৰজা হ'ব নোৱাৰিছিলে, কিন্তু আজিকালি সবে হ'ব পাৰে। মানে কিন্তু সবে হ'ব পাৰে, কিন্তু মানুহে যদি থটটোৱে কোনোবাই যদি ডমিনেট কৰি ৰাখিছে তেতিয়াহ'লে নোৱাৰিব। ভাবিলে পাৰিব, কিন্তু ভাবিবলৈ দিয়া নাই নহয়, ভাবিবলৈ নিদিব। যিসকলে UPSC ক্লিয়াৰ কৰিব তেওঁলোকে ক'ব বহুত বহুত টান এইটো, বহুত লাখতহে পাইছো মই, এনেকে ক'ব। তেতিয়া you will be demoralized, হয়নে? They will say that আমি 18 ঘণ্টা 19 ঘণ্টা পঢ়িছো তাৰপিছত পাইছো, সেইটো পসিবল নহয়। 0.0001% চান্স আছে, কিন্তু এটো নকয় যে 0.00000 তাতকৈ 0.1% আমি যে জীয়াই আছো তাৰ চান্সটো আছে। তো এটোটো বহুত ইজি হয়, very very easy for our mind to do this, হেতু নকব। half empty side to কব। So in that way আর কথাটো। So একাৰণে it's very important to control your thoughts, because what you think you will become. যদি ভাবে যে যেনে তেনে লাষ্ট টপা ক্লিয়াৰ কৰিম, হেতুৱে হ'ব। আৰু যদি ভাবে 1 নম্বৰ পাম, well 1 নম্বৰ হৈও যাব পাৰে, আৰু নহলেও 10 11 3 এনেকুৱা ৰেংক পাই যাব। মাইন্ড ইউ যিসকলে এইবোৰ ৰেংক পাইছে, বা এইবোৰ ৰেংক পাইছে, এই সব মানুহবিলাকে ৰেংক 1 বুলি ভাবিছিলে। মই কাকো বেলেগ ভাবিবলৈ দিয়া নাই। So I'm controlling their thoughts. But এতিয়া আপোনালোকক লগ পোৱা নাই ডাইৰেক্ট, কিন্তু if I'm able to through this class, if I'm controlling your mind to think in the right direction, তেতিয়াহ'লে you will be able to achieve this through online. So this will be the first experiment যে অনলাইনত হ'ব পাৰে নে নোৱাৰে। সবে ভাবি আছে নে ৰাইট থট আছে নে মাইণ্ডত, নে যেনে তেনে লাষ্টৰ পৰা এনেকে ভাবি আছে? মই জানিব লাগিব ন, নাজানিলে মই কেনেকে কন্ট্ৰোল কৰিম? I have to know you to control you. আপোনালোকে নিজে জনাব লাগিব। Very good. Wallpaper সবৰ আছেতো? rank 1 নিজৰ নামটো লিখা আছেতো? আৰু যাৰ যাৰ নিজৰ ঘৰত আছে, গোটেই ৱালখনতে পেইন্টাৰ এটা মাতি পিনে এই ট্ৰাকৰ পিছফালে যে আঁকি লয় মানুহবিলাকে, আপোনাৰ নিজৰ ৰুমটোতো তেনেকে আঁকি ল'ব পাৰে, নিজৰ যদি ঘৰত আছে। ভাড়া ঘৰত থাকিলেতো নিদিব। লিখি লওক, গোটেই কেভ পেইন্টিং বনাই লওক নিজৰ ঘৰত। That's your cave. That's your den. আৰু হেতুত সোমোৱা পিছত let a lion come out or lioness. So those were the times যত ৰাজা কা বেটাই ৰাজা হৈছিল, হেতু কথা কলো। In Kushan's scheme of things, chariots, eto kono pohilu. It is likely that Guptas learned the use of saddle, reins, button coats, trousers, boots, ebu kopar pale, Kushan sopa pale, Kushan sopa. ঠিক আছে? All this gave them mobility and made them excellent horsemen. Etia Indian manhu excellent horsemen hobo parile. আগতে সেন্ট্রাল এশিয়ান মানুহ কিজনে এক্সেলেন্ট হৰ্সমেন আছিলে, সিথিয়ানস, আমি স্কাইথিয়ানস বুলি কৈছিলো যে, সিথিয়ানস বিলাক আৰু কুশানস বিলাক এক্সেলেন্ট হৰ্সমেন আছিলে। এতিয়া গুপ্তাজিও এতিয়া একদম এক্সেলেন্ট হৰ্সমেন শিকি গল আৰু। ঠিক আছে? In the Kushan scheme of things, chariots, elephants had ceased to be important. Chariot নাকে হৈ গল, elephant নাকে হৈ গল। এতিয়া কি ইম্পৰ্টেন্ট হয়? Horses play the main part.
This also seems to have been the case with the Guptas, whose coins horsemen are represented. So Gupta coins bilagote horsemen represent kora hoise. Although some Gupta kings are described as excellent and unrivaled chariot warriors, their basic strength lay in the use of horses. So basic strength ki asile Gupta Empire ever likhi diok. Main itu technique কি আছিলে গুপ্তাস বিলাকৰ use of horses so আপোনাৰ আইডিয়া হ'ব আৰু তেওঁলোকে বুটস পিনিছিলে নে নাই পিনহা বুটস লেদাৰ বুটস উডল্যান্ডৰ পিনিছিলে নে আৰু কি পিনিছিলে তেওঁলোকে কক ইমাজিন কৰক গুপ্তা এজন ওয়াৰিয়াৰ কি পিনিব তেওঁ button coats very good long coat পিনিব trousers পিনিব very good আৰু তেওঁ ঘোৰাত কেনেকে বহিব saddle বহিব নেকি saddle और लेकाम থাকিব लगाम জবান पे लगाम लगाए ना सेंटर फ्रेश तो लगाम ते অলগো সব থাকিব হয়নে ভেরি গুড এতিয়া ইমাজিন কৰিব পাৰিলে হৈ গল আপোনালোকে ঘোৰাত উঠি পিনে মেইনলি হাতী এইবোৰ আউট মানে এইবোৰ কি ফ্যাশন পুৰণা হৈ গল হাতীত উঠা চেৰিয়েটত উঠা ঠিক আছে The Guptas enjoyed certain material advantages. তেওঁলোকৰ কি advantages আছিলে তেওঁলোকৰ বস্তু কি বেছি আছিলে তেওঁলোকৰ The center of their operations lay fertile land of Madhya Desh covering Bihar Uttar Pradesh eto ami janui They could exploit the iron ores of central India and south Bihar eto ami janu Further they took advantage of the proximity to the areas of north India which carried on silk trade with the Eastern Roman Empire also known as the Byzantine Empire. On account of these favorable factors, the Guptas set their rule over Anuganga, Middle Gangetic Plain, Prayag, and Saketa, modern Ayodhya. So, ekku notun bostu nai yat, ami already janu. Teloker advantages ki asile. So, Gupta hokole ki advantage paisile, resources or material resources or ki advantage paisile ebar koi diok. Iron ore paisile aru fertile land very good fertile land iron ore aru silk route very good silk trade aru iron ore fertile land silk route ekita sufficient tinta sufficient aru kiba ase niki extra ekita নহয় জানো iron ore silk trade fertile lands very good tinta mano rakhile hoy gol tinta sufficient tinta is a golden number in the course of time this kingdom became all India empire The Kushan power in North India came to an end around 230 and then a good part of central India fell under the rule of the Murundas. Murundas hakole pisor rule koile. Kushan power in North India came to an end ketia 230 AD. Tar pisor Murundas ahile who were possibly kinsmen of Kushans. The Murundas continued to rule till AD 250 25 years later, in about AD 275, the dynasty of Guptas came to power. So, Gupta dynasty power ketia ahile 275 manot ahi gol aru. Thik ase? Kushan pisot Murundas. So, Murundas to likhi thoi dio. Karan ki potokke din beya thakile ahi jabo pare. Murundazor rule ahisile Kushanor pisot brief rule eta ahisile ঠিক আছে লিখিলে সবে তাৰপিছত 250 AD লৈকে চলালে 20 বছৰ মান আৰু NCERT এটা word important হয় either for concepts or for facts
The first important king of Gupta dynasty was Chandragupta I. So Chandragupta I. He married a Licchavi princess from Nepal. Licchavi princess from Nepal. Licchavi princess. Licchavi princess কাৰ মাক আছিলে জানে নেকি? কাৰ মাক লিচ্ছাভি প্ৰিন্সেছ আছিলে? বুদ্ধা. ভেৰি গুড. তো এনেকে লিচ্ছাভি পৰা ভাল ভাল নাম কৰা মানুহ ওলাইছে ন? চন্দ্ৰগুপ্তাও ওলাইছে. To strengthen his position, the Guptas were possibly Vaishyas, and hence marriage in a Kshatriya family gave them prestige. So Licchavi princess biya korar loge loge ekon prestige ot bahi gol aru. Chandragupta I seems to have been a ruler of considerable importance because he started Gupta era AD 319 to 20 पर आरंभ হৈছে Gupta era. बहुत important হয় আৰু প্ৰশ্ন সোধা গৈছে আগতে এনকে সুধিব Shaka era, Vikrama Sambhav era, Gupta era, match the following. Shaka era, Vikrama Sambhav era কৈ দিওক এবাৰ. আপোনালোকে তো নুসুৱাকে কৈ আছে match the following ত একেবাৰে ইজি পাব. Shaka era, Vikrama Sambhav era আৰু Gupta era. Gupta era কেতিয়া আছিলে? Shaka to 78 AD. Vikrama Sambhav 58 BC. আৰু Gupta era 320 AD. Very good. So here দুই মাৰ্ক এটা. এনেকে এনেকে আপোনালোকে দুই মাৰ্ক পাই 120 plus score কৰিবগে. Which marked the date of his accession. কি হয় এটো? Mark the date of his accession. Later, many inscriptions came to be dated in the Gupta era. তারপর আমি গেলো আমি main heroes Samudragupta 335 to 380 important মানুহ মনত ৰাখক date to 335 to 380 4th century AD. Gupta kingdom was enlarged enormously by Chandragupta I's son and successor Samudragupta. He was the opposite of Ashoka. Ashoka ekdom opposite asile. Ashoka believed in a policy of peace and non-aggression, but Samudragupta delighted in violence. Markat kori bhal paisile. Bahubali asile pura Samudragupta. His court poet Harisena important. So এইবিলাক match the following ত আহি যাব eliminate কৰিব লাগিব. Court poet of Samudragupta কোন আছিল? Harisena. Very very important. Wrote a glowing account of the military exploits of his patron in a long inscription compassion hai. The poet enumerates the peoples and countries that were conquered by Samudragupta. আগতে যেটা অপশনাল আছিল অপশনাল মানে অপশনাল এতিয়াও আছে অপশনালত Samudragupta ওপৰত প্ৰশ্ন এটা আহিবই alternate year এই বছৰ যদি Samudragupta আহা নাই তেতিয়া নেক্সট ইয়াৰ টো আহিবলে আছে আৰু এনেকুৱা টাইপৰ আছিল সো ইমানে Samudragupta important হয় The inscription is engraved at Allahabad Prasasti. So a Harisena inscription to quote as Allahabad Prasasti on the same pillar as carries an inscription of peace-loving Ashoka. So Allahabad pillar Prasasti kune likhise boli kole ki boli kobo apnaloke? Harisena. Very good. The places and the countries conquered by Samudragupta can be divided into 5 groups. So Allahabad Samudragupta বৰ বেছি যুদ্ধ কৰি ভাল পাইছিলে so Sena আৰু Harisena মনত ৰাখিব 5 groups of ভাগ কৰা হৈছে Samudraguptar Princess of Ganga Yamuna Doab
who were defeated and whose kingdoms were incorporated into the Gupta Empire. Group 2 includes rulers of eastern Himalayan states and some frontier states such as Nepal, Assam. Assam pale first time okarne. So Assam was a part of Gupta Empire. Yes or no boli kole ki boli kobo? Eto to ahiboi. Who were made to feel the weight of Samudragupta's arms. It also covers some republics of Punjab, the republics which flickered on. So amar yat mane rulu asile. Ami ite bhabu Bihari people migrate hoy ahise. No, they came as conquerors also. Hane? Eto kotha. ঠিক আছে Group 3 includes forest kingdoms situated in Vindhya region known as Atavika Rajyas. So etu likhi thoi diok Atavika Rajyas ki hoy? Atavika Rajyas ki hoy? Forest kingdoms situated in the Vindhyan region and brought into control by Samudragupta. Likhilene? Yes, no kobo. Atavika Rajyas. Group 4 includes 12 rulers of the eastern Deccan and South India who were conquered and liberated. Samudragupta's arms reached as far as Kanchi in Tamil Nadu. Where the Pallavas, eta Pallavas ahi gol tolot. Chola Chera Pandya jagat ahi gol Pallavas were compelled to recognize his suzerainty. So Pallavas bilake mani loise aru Samudragupta boss boli. Group 5 includes the name of Shakas and Kushans, some of them ruling in Afghanistan. It is said that Samudragupta swept them out of power and received the submission of the rulers of distant lands. The prestige of and influence of Samudragupta spread even outside India. According to Chinese source, Meghavarman, ruler of Sri Lanka, sent a missionary to Samudragupta for permission to build a Buddhist temple at Gaya. Important. Meghavarman kun asile aru teo ki korisile hetu hudibo hetu ahibo. A ruler of Sri Lanka sent a missionary aru to Samudragupta aru Buddhist temple Gaya build kobo permission bisaisile. This was granted and the temple developed into a huge monastic establishment. So likhilole Meghavarman kotha. Meghavarman ko raja asile aru teo ki permission bisarisile Samudragupta pra. If we believe the eulogistic inscription from Allahabad, eulogistic mane ki hoy? Eulogistic inscription. Kunmai kobo paribo eulogistic mane ki? Morar homoyot likha last note. Nohoy hetu will hobo no hetu. Eulogistic. Proshongsa kora. Proshongsa. Yes, proshongsa kora. Proshongsa likhise eulogistic inscription Hari Sena. Mone thana Hari Sena Samudragupta ukha beya beya ke likhibo niki? Proshongsa likhibo praise. So eulogistic inscription of Allahabad, it would appear that Samudragupta never knew any defeat. And in this sense, he is called the Napoleon of India. Never knew. Jonai nasile. Defeat ki hoy. Ketiao defeat pua nasile. There is no doubt that Samudragupta forcibly unified the greater part of India under him
and his power was felt in a much larger area. So Samudragupta pisot Chandragupta II সকলোৱে জানে একদম ধুবুৰীৰ পৰা শদিয়ালৈ জানে খলকইনতোলা Chandragupta II তেওঁৰ ডেটটো মনত ৰাখক 380 to 412 Note korile sobe, yes. The reign of Chandragupta II saw the high water mark of the Gupta Empire. Golden Age boli je koy je manhum laki. He extended the limits of the empire by marriage alliance and conquests. Biyao patisile aru conquest korisile. Chandragupta married his daughter Prabhavati with Bakataka prince, who belonged to the Brahmana caste and ruled in central India. Bakataka prince ok biya disile, teo daughter naam ki asile? Daughter naam to likhok apnaloke. Ami tetia lage ako photo khon chao, photo saboi lagibo. Eya Bakataka. ইয়ালে বিয়া দিছিলে প্ৰভাৱতী প্ৰভাৱতীক বিয়া দিয়া পিছত কি হল ইয়াৰ যিজন ৰজা আছিলে তেওঁ মৰি থাকিলে মৰা পিছত প্ৰভাৱতীয়ে হৈ গল শিৱগামী আৰু প্ৰভাৱতী ৰুলত আহিলে মানে বাকাটাকাটো কাৰ আন্ডাৰত আহি গল গুপ্তা আন্ডাৰত আহি যোৱা নহল জানো হয়নে এটা নিজে মৰি গৈছিলে নে মাৰি দিছিলে এটা হেতু মই নাজানো দে হেতু কোনে জানিব আৰু পলিটিক্সৰ কাৰণে কি হ'ব পাৰে হয়নে গুপ্তা গেম অফ থ্ৰোনস হৈ যাব ব্লক Prabhavati Bakataka prince who belonged to the Brahmana caste ruled in central India the prince died and was succeeded by his young son. So Prabhavati became the virtual ruler. Virtual ruler kun hoy gol? Prabhavati hoy gol. Shivgami nishna hoy gol. As shown by some of her land charters, which betrayed the influence of the Eastern Gupta writing, she managed the affairs of her kingdom with the help of an official sent by her father. How? Officials sent by her father Chandragupta. Thus, Chandragupta exercised indirect control over the Vakataka kingdom in central India. Sobo monot holne buji palene sobe Yes. This afforded a great advantage to him. Passing through this area, Chandragupta II conquered western Malwa and Gujarat. Western Malwa aru Gujarat conquer koribole sauk. So jiekok pothai dise aru raw agent bonai. Great advantage eta pale nohoy কি পালে পাসিং থ্ৰু দিস এৰিয়া এটা কোনো মানা নকৰে চন্দ্ৰগুপ্তা হেফালে মাৰ্চ কৰিলে আৰ্মি লৈ পিনে কোনো অপজিশন নাই কোনো কাজিয়া নাই নহলে বাকাটাকা যদি থাকিলে হেতেন জিআই তেতে হলটো এফালে গলেটো ইয়াতে যুদ্ধ হৈ গলতেন তো এটা বাকাটাকা পুৰা নিউট্ৰেলাইজ কৰিলে এৰ কথা The conquest gave Chandragupta the western sea coast famous for trade and commerce. দেখিছেনে কিমান crore টকা লাভ হল এই এখন বিয়া পাতি এখন বিয়া কেই লাখ মান টকাত পাতি কিমান crore টকা লাভ হৈ গল This contributed to the prosperity of Malwa and its chief city Ujjain seems to have been made the second capital of Chandragupta II. So prosperity হৈ গল Malwa
Ane aru Ujjain seems to be made the second city of Chandragupta too. Etu either luck buli kok je Wakataka Prince mori gol ba design etu apnaloke bhabo karu. The history to ekane bahut interesting hai. The exploits of a king called Chandra are glorified in an iron pillar inscription fixed near Qutub Minar in Delhi. Iron pillar inscription likhise iron pillar inscription of Chandra bole jon naam ase he Chandra jon kun hoy Chandragupta II etu likhilok iron pillar Mehroli Delhi Qutub Minar ase je to iron pillar kar naam ase identical with Chandragupta II likhilole important ahi thake proshno almost every line kibata na kibata likhibo lage hoise. It will appear that he established Gupta authority in northwestern India and in a good portion of Bengal. Chandragupta II adopted the title of Vikramaditya. Chandragupta Vikramaditya. Title to Lolole. Which had been first used by a Ujjain ruler in 58 BC. Ami janu. As a mark of victory over the Shakas. The court of Chandragupta II at Ujjain was adorned by numerous scholars, including Kalidas and Amarasimha. Yaar pare to prashno ahise 2020. So Amarasimha kar Rajbhavat asile Chandragupta II Navaratna asile na Kalidas Amarasimha. Ei eneke apnaloke eliminate koribo parib. So Amarasimha to Harsha logot hoyto likhi thosile Harsha mane courtot Amarasimha asile eneke likhi thosile hetu apnaloke cross koribo lagibo. Amarasimha kar Rajbhavat asile Chandragupta II Kalidasar logot Kalidas Amar asile ঠিক আছে mnemonic eta banai dilu. It was in Chandragupta's time that the Chinese pilgrim Fa Hien kimanta start imar Fa Hien 399 to 414 visited India and wrote an elaborate Prothom Chinese kun aisile Fa Hien Huansang nohoy Fa Hien aisile ami agote Chinese pilgrim puai nai Fa Hien aisile visited India and wrote an elaborate account of the life of its people. So teo status disile na ahi pine Facebook ot tweet korisile Twitter so hebu kori thoi goise ar heblakor par ami ki pao hom pao Insta photo di thoi goise ar Fa Hien like clear hoy gol sobore yes no Prabhavati kun asile aru teo kar logot biya patisile Prabhavati kun asile aru teo kar logot bibah pokhot aboddo hoisile Vakataka Prince daughter of Chandragupta II married to Vakataka Prince fall of the empire. The successors of Chandragupta II had to face an invasion by the Hunas from Central Asia. Central Asia but ahi etake manubo no. To notun ta tribe is a Hunas. Hun. In the second half of the 5th century AD. Second half mane 450 AD pisot. Thik ase? Although in the beginning the Gupta king Chandragupta tried to effectively stem the march of the Hunas into India, his successors proved them to be weak. ঠিক আছে Chandragupta Hunas bilakok rakhaisile যেটো লিখি থক Chandragupta Hunas bilakok log rakhaisile kintu tea successors bilakok noarile could not cope with the Huna invaders who excelled in horsemanship. Horsemanship excel korisile. Answer writing
বহুত ভালকে এনসার্স লিখিব পাৰিছিল সো বেছি ভাল এনসার্স লিখাৰ কাৰণে এওঁলোক জাস্ট ক্লিয়াৰ হৈছে ৰেংক পাইছে বাকিবিলাকে নাই পোৱা তো হৰ্সম্যানশিপ যি বেছি প্ৰেক্টিস কৰিব তেতিয়া তেওঁ এম্পায়াৰ গঢ়িব পাৰিব ৰিজাল্টস পাব অফিচাৰ হ'ব পাৰিব এতিয়া যিসকলে হৰ্সম্যানশিপ নকৰে তেতিয়াহলে কি হ'ব who possibly use stirrups made of metal দেখিছেনে নতুন টেকনলজি আহি গল কি কথা কলে এটো stirrups made of metal they could move quickly and being excellent archers they seem to have attained considerable success not only in Iran but also in India এটা লাইন লিখি থৈ দিলে এটোৱে যেতিয়া আপোনালোকে হিষ্ট্ৰী অনাৰ্স লৈ পঢ়িব বা এমএ কৰিব তেতিয়া এই স্টিৰাপটোৰ ওপৰতে এটা অ্যাসাইনমেন্ট হৈ যাব এই স্টিৰাপ টেকনলজিটো এডভান্স হৈ গল নহয় এতিয়া তেওঁলোকে মেটেলটোৰ ওপৰত ধুনিয়াকে ব্যালেন্স কৰিব পাৰে ব্যালেন্স কৰি পিনে তেওঁলোকে আৰ্চাৰি কৰিব পাৰে তেওঁলোকে এতিয়া বেছি একুৰেট হৈ গল নোট কৰিলে নে মেটেল স্টিৰাপস কোনে ইউজ কৰিছিলে আৰু কিয় এডভান্টেজ পালে মেবি গুপ্তাস বিলাকে হে ৰোপ পতে আছিলে ৰোপত ইমান ব্যালেন্স নাপাব rope stirrup ঠিক আছে by 485 the Hunas occupied eastern Malwa and a good portion of central India where their inscriptions have been found Huna inscriptions পোৱা গৈছে 485 এটো লিখি থক Hunas বিলাকে কি কৰিলে 485 the intermediate regions such as Punjab and Rajasthan also passed under their possession. This must have drastically reduced the extent of the Gupta Empire at the beginning of the 6th century. 6th century beginning of, মানে 500 something, 500 plus of, Gupta একদম নাইকিয়া হৈ গৈছে আৰু Although the Huna power was soon overthrown by Yashodharman of Malwa, the Malwa prince successfully challenged the authority of the Guptas and set up 532 pillars of victory, commemorating his conquest of almost the whole of northern India. So Yashodharman Malwar এজন prince আছিলে তেওঁ চ্যালেঞ্জ কৰিলে authority of the Guptas আৰু 532 pillars of victory commemorating his conquest of almost the whole of northern India. Yashodharman's rule was short-lived. It must have given a severe blow to the Gupta Empire. So Yashodharmanor কথাটো এনে লিখি থৈ দিয়ক আৰু 532 pillars of victory. আহাৰ চান্স কম মই দেখা নাই আপোনালোকে দেখিছে নেকি Yashodharman আহি যাব পাৰে বিকজ এনচিআৰটি মেনশন কৰিছে যেতিয়া The Gupta Empire was further undermined keneke by rise of feudatories. Feudatories বিলাক কি কৰিলে তেওঁলোকে ইন্ডিপেন্ডেন্ট হ'ব ধৰিলে এইটোৱে কথা ৰিপিট হৈ থাকিব আৰু পিছলে ইন্ডিয়ান হিষ্ট্ৰীত feudatories বিলাকে ৰিভল্ট কৰিলে তেওঁলোকে ইন্ডিপেন্ডেন্স ঘোষণা কৰিলে The governors appointed by the Gupta kings in North Bengal and their feudatories in Samatata or the Southeast Bengal tended to become independent. The later Guptas of Magadha established their powers in Bihar. Alongside them, the Mokharis rose to power in Bihar and Uttar Pradesh and had their capital at Kannauj. Mokharis capital ক'ত আছিলে? Mokharis rise কৰিছে Mokharis capital Kannauj লিখি থলে হৈ গল after Guptas. It seems by 550 Bihar and Uttar Pradesh has passed out of Gupta hands.
মখাৰিজো তেওঁলোকৰ হয়তো ফিউডেটাৰিজ আছিলে ফিউডেটাৰিজ বিলাকে পাৱাৰটো লৈ ললে By the beginning of the 6th century, we find independent princes issuing land grants in their own rights in northern Madhya Pradesh, although they use Gupta era in dating their charters. The rulers of Pallavi established their authority in Gujarat and western Malwa after the reign of Chandragupta, that is AD 467. So, sob independent hoy goise aru. Thik ase? Hardly any Gupta coin or inscription had been found in western Malwa and Saurashtra. The loss of western India, which seemed to have been complete by end of 5th century, must have deprived the Guptas of rich revenues from trade and commerce and crippled them economically. So, West to heruale kiman dukhor kotha hobo gutei paisa bu naika hoy gol Gujarator paisa khini naika hoy gol Maharashtra paisa naika hoy gol The princes of Thanesar established their power in Haryana and then gradually moved to Kannauj. The Gupta state may have found it difficult to maintain a large professional army on account of the growing practice of land grants for religious and other purposes, which was bound to reduce their revenue. So land grant jodi iman di thake tetia to revenue to down hoy jaboi. Ekhomoyot cattle grant diute digdar hoy goisile Kshatriyas bilakor. Etia land grant diute digdar hoy goise Kshatriyas bilakor. ঠিক আছে Their income may have further been affected by the decline of foreign trade. Aru eta hoise foreign trade naike hoy gol. The migration of a guild of silk weavers from Gujarat to Malwa and their adoption of non-productive professions show that there was not much demand for cloth produced by them. So silk weavers, silk to kole goisile basically. Silk to kole goisile jane ne apnaloke? Roman Empire le goisile. Eta Roman Empire ban lagai dile. So silkor jiman bur artisans asile goi pine sobe kheti koribolige hoy gol aru. Hane jene corona je manhubur gosi goise ghorole goi pine kheti korisege non productive work korisege profession korise The advantages from Gujarat trade gradually disappeared. After the middle of the 5th century, the Gupta kings made desperate attempts to maintain their gold currency by reducing the content of pure gold. Reduce the content of pure gold. But this proved of no avail. Although the rule of imperial Guptas lingered till the middle of 6th century AD, the imperial glory had ended a century earlier. 450 manote glory to hek hoy goise. 550 lage to Gupta bur asege aru kintu glory to 450 te hek hoy goise. Gupta empire arambho kite hoisile? Date to note down korisile ne 320 para 450 100 বছৰ প্ৰায় গুপ্তায়ে পুৰা ৰাজত্ব কৰিছে আৰু কন্ট্ৰোলত ৰাখিছে So 100 years of Gupta rule, প্ৰায় 120 বুলি ক'ব পাৰে So আমাৰ Guptar rise and growth of Gupta empire হৈ গ'ল আমাৰ ক্লাছৰ টাইমিংও প্ৰায় কাটাকাটি শেষ হৈ গৈছে So Gupta kingsৰ সময়ত গোল্ডৰ কইনছৰ গোল্ডটো কমাই দিয়া হ'ল So সবৰে ক্লিয়াৰ হৈ গ'ল Gupta
Gupta কিয় rise কৰিছিলে কিয় fall কৰিছিলে আৰু কিবা doubt আছে যদি সুধিব পাৰে so that's all for today we'll see you tomorrow Guptaৰ fallৰ reason কেইটা আপোনালোকে লিখক as we move to the after class thank you everyone